Тапталлаах Алтан нэһилиэк олохтоохторо биир дойдулаахтарбыт. Эһэтини олохтоох дьаһалта нэһилиэк депутаттарын Советын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан Улуу Кыайыы 75 сылынан итии-истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Бу аан дойдуну аймаабыт аан дойду иккис сэриитэ саҕалаатын кытта биһи нэһилиэктэн 68 киһи фроҥҥа ыҥырыллан сэриилэһэ барбыттара. Кинилэртэн 4 киһи Сэрии толонуур кыайыыны кыайыы туһа диэн эйэлээх олох туһа диэн диэннэр олохторун толук уураннар сэрии толоонугар дэхтээхтик охтубуттара. 48 киһи дойдуларыгар эргиллэн кэлэннэр сорохторо бааһырыттан тута өлөөхтөөбүттэрэ, сорохторо олохторун бу эйэлээх олох иһин олохторун анаабыттара. Сыл-хонук ааһан истэҕин аайы История чахчылара өссө арыллан көстөн иһэллэр. Ол курдук биһиги биир дойдулаахтарбыт хайдах сэриилэспиттэрэ, ханнык фроҥҥа сэриилэспиттэрэ, бойобуой наҕараадалары ылбыттара барыта дьэҥкэтик арыллан иһэллэр. Күндү биир дойдулаахтарым, бу өрөгөйдөөх Кыайыы күнүгэр бары биир киһи курдук сомоҕолоһуоххайын, сэрии толоонугар охторбут охтубут буойуннарбытын, эйэлээх олоҕу уһансыбыт биир дойдулаахтарбытын өйдөөн-санаан ааһыаҕыҥ. Дьоллоох буолун, соргулаах буолун, эйэлээх олоҕу туойуоҕун, дьоллоох-соргулаах сарсыҥҥыбытын түстүөҕүн. Субуллар суола үрэхтээх, сураҕырар суон тииттээх, аатырар эмтээх абалаах күөллээх, ыраахтан көҕөрөн көстөр ытык сугулаан мырааннаах Алтан нэһилиэгин Өлөчөй сирэ. 1941 сыл, бэс ыйын 22 күнэ. Бу күн ыраас халлааҥҥа эмискэ этиҥ эппитинии күүтүллүбэтэх алдьархай биһиги дойдубутугар ааҥнаабыта. Сүүрбэһис үйэ алдьархайдаах сэрии бастакы күннэриттэн Алтан нэһилиэгин дьоно төрөөбүт ийэ сирдэрин көмүскэлигэр, кыргыһыы хонуутугар аттаммыттара. Дойдуларын фашистартан саалаах көмүскээн, сэрии хааннаах хонуутугар өлбүт, бу айгыр-силик баай, эриэккэс, аан дойдутуттан буруйа суох маппыт алтаннар үгүс аймахтара, доҕотторо, хаһан эрэ ыал оҕолоро, аҕалара, эрэллэрэ этилэр. Кинилэр билигин суохтар, ол эрээри кинилэр олохторо суруллубатах кэпсээн, кинигэ кэриэтэ буолар. Ыам ыйын тохсуһа норуокка ытык күн буолаҥҥын ытыктан, өрөгөй эйиэхэ, ветеран саллаакка, өрөгөскүн көтөҕөн өстөөҕү кыайбыккар, Кэм-кэрдии аастаҕын аайытын кыайыыбыт суолтата кыччаабат, кэмнэри уҥуордаан суһумнуо, кытыастар саллааппыт сулуһа. Кыргыз толоонуттан эргиллибэтэх буойуннары уонна кыайыыны ситиһэн кэлбит биһиги дьоллоох олохпутун уһансан баран бу күммүтүгэр тиийбэккэ туораабыт эһэлэрбит, аҕаларбыт, убайдарбыт үтүө ааттарыгар сүгүрүйэбит. Махтал буоллун эһиэхэ, оҕо туҥуй сааскытыгар Улуу Кыайыыны уһансыбыт сүдү дьоммутугар. Барҕа баһыыба буоллун эһиэхэ, сэрии кэннинээҕи эйэлээх олоҕу тутуспут, саха аймах кэлэр кэскилин туһугар күүскүтүн сыраҕытын анаабыт, билигин хайыы үйэҕэ ветеран аатырар модун көлүөнэ ытык дьонугар. Чэгиэн-чэбдик, доруобай буолуҥ, уһун үйэлэниҥ, күндү дьоммут! Эһигини кытта өрүүтүн үөрүү аргыстастын, дьол-соргу эҥэрдэстин! Эдьиийдэрбит, убайдарбыт, эбэлэрбит, эһэлэрбит, уордаах сэрии сылларын оҕолоро! Уруйгут улааттын, тускугут тубустун, нөрүөн нөргүй буолуохтун! Здравствуй, мама, возвратились мы не все, Босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы, прошагали пол земли. Этот день мы приближали, как могли, этот день победы.